Ministériu Saúde halo sosializasaun kona-ba Polítika Nasionál Medikamentus no lista esensiál medikamentus ne'ebé presiza sosa. Diresaun Jerál Servisu Ospitalares Ministériu Saúde hala'o workshop ho parseiru sira atu sosializa dokumentus Polítika Nasionál Medikamentus, lista esensiál medikamentus tinan 2025, no mós manuál ba formatu vijilánsia ba dirijentes no setór privadu sira, tanba setór privadu sira tenke halo tuir polítika ne'ebé Ministériu Saúde prodús ona hamutuk ho parseiru dezenvolvimentu sira. Diretora Jerál Ospitalar informa dokumentu sira ne'ebé sosializa ona ne'e sai giaun ida atu Ministériu Saúde foti desizaun ba alokasaun orsamentu hodi sosa medikamentu no konsumáveis tenke tuir nesesidade iha kada fasilidade saúde. Lista esensiál medikamentu ne'e sei hala'o revizaun kada tinan 5, tanba nesesidade aumenta, no governu presiza tau orsamentu ba lista medikamentu esensiál, tanba lista ne'e mai husi médiku sira ne'ebé halo tratamentu ba pasiente sira iha fasilidade saúde hotu iha territóriu nasionál. Dokumentu Polítika Nasionál ba Medikamentus ne'e, ne'e hodi gia ita, polítika ne'ebé ke gia ita, hodi hili ita-nia desizaun sira, investimentu sira, alokasaun orsamentu sira ba medikamentus konsumíveis, hodi hatama mai rai-laran, hodi garante katak sasán ne'ebé mak ita hatama, ai-moruk ne'ebé mak loos, tuir ba nesesidade sira, ita-nia tékniku profisionál sira, médiku sira, uza iha nivel, kada nivel fasilidade saúde. Entaun, lista esensiál ba medikamentus ne'e, orsida nia kategoria ne'e, vitál, esensiál, naun esensiál, ne'e inklui ba medikamentus no konsumíveis sira. Lista ida-ne'e ita revee kada tinan 5, tanba nesesidades ne'e sempre aumenta. Tau ona iha ne'ebá esensiál, katak ne'e governu tenke aloka osan hodi bele kompra hotu item sira ne'ebé mak tau iha laran ne'ebá, tanba item sira-ne'e mai husi klíniku sira. Tuir Terlinda, jerente sira tenke hatene polítika sira ne'ebé iha ligasaun ho ai-moruk, nune'e ai-moruk sira ne'ebé pasa ba pasiente sira labele hamosu fali rezisténsia. Jerente sira tenke hatene, tenke koñese polítika sira liga ba asuntu sira ne'ebé mak sira trata, ne'e. Hanesan ha'u ospitalar, ha'u tenke hatene kona-ba polítika nasionál nian ba medikamentus, ha'u tenke hatene, ohin ha'u haluha temi antimicrobial resistance tanba wainhira ita-nia isin ita uza antibiótiku ne'e, kuandu ita la uza ho kuidadu, ita reziste, ita-nia isin reziste katak ita konsumu ai-moruk, maibé nia la fó efeitu medikamentus ou efeitu terapéutiku ne'ebé mak ita hakarak. Ida-ne'e maka, i agora ita deteta daudaun, servisu hala'o ho laboratóriu sira, deteta katak ita iha ona rezisténsia ba ai-moruk balu. Ai-moruk balu ne'ebé uza iha tempu naruk no hamosu rezisténsia no presiza troka ona mak hanesan ai-moruk Cefrexio no ai-moruk Ciprofloxacin. Dilma Suzeti, Teotonia Neto, GMN.